Gitega oye! Butanyerera oye! Buhumuza oye! Burunga oye! Ukwikukira oye! Nyiricubahiro Mana mushobora byose, wewe nyene urukundo, nyene impuhwe n'ikigongwe, wewe wakunze Uburundi n'ubu ukaba uri hagati yacu, nuhabwa icubahiro imyaka yose. Mwa nyakubahwa, mufate ivyicaro abafise aho bicara. Ba nyakubahwa mwese, Barundi, Barundikazi, mutaramiye uyu munsi mukuru udasanzwe wo kwikukira, umwe umwe wese mu cubahiro Imana yamuhaye, banyempano b'imico n'akaranga turi kumwe ngaha mudutaramishije mwese, Banyabujumbura, tugira amahoro, tugira amahoro, sangwa amahoro, ubumwe, iterambere n'ubutungane mu gihugu cyacu. Uno munsi nta majambo menshi, n'akanyamuneza gusa, n'akanyamuneza kuko birahaye biraboneka yuko koko Uburundi bwasubiye ku ntahe yabwo yo kwikukira. Abarundi baratanguye kuboneka neza kandi biyerekana ko bakunda igihugu cyabo. Abarundi bariko barerekana urukundo rwamye bubaranga guhera kera. Ibi abanyempano b'imico n'akaranga bariko baratugirira niwo muco wa kera, aho Abarundi bakorera hamwe, bagashira hamwe, bakagira ikibiri. Abarundi ba kera barakunda igihugu cyabo gushika naho mbere n'abakoroni, kugira ngo bashobore kuducura bufuni na buhoro, Abarundi bagwanye n'Ubudagi imyaka 7, ndetse harabaye n'Abarundi bitangira igihugu, na cane cane ngaho bo turibuka intwari Bihome yavuze ati: "Ko umwami apfa Uburundi bwa bujakaye, ni jewe nemeye kubwihebera." Niwe yatumye haca haba ibiganiro, kuko byari byabananiye yuko igihugu c'Uburundi bagifata. Mwene iki gihe niho duca twibutsanya rero akaraga k'abakera, imico yabo. Umurundi wese yari ingabo, Umurundi wese yari ingabo ikingira igihugu. Nta mugabo n'umwe yari ariho atagira icumu n'umuheto. Umugabo niyamaze urubanza yagenda yitwaje icumu, kuko yamagavye azi yuko urugamba rushobora gutangura. Abenshi mwarutse ubu ntimuzi igituma bavuga ngo inzoga y'amacumu. Umugabo agiye ku rubanza yagenda atwaye icumu kugira ngo yikingire ahageze, ndetse umwasi ateye aca aja ku rugamba adaciye muhira. Mugabo ashitse kwa nyene urubanza, niwe yaca avuga ati: "Nanje ubu nije ndabacungerera umutekano, zana ayo macumu yose yanyu." Ngira ngo murabizi, no mu gisoda ugiye mu yindi kambi baca bakira cya kigwanisho ufise, bakakikubikira, bakazokigusubiza ugiye. Nabo nyene kwari uko, akabazimana, bakanywa, bakarya, hanyuma hageze yuko aheza kubazimana, hariho inzoga ihereza bayita amacumu, kuko yaca avuga ati: "Ubu sije ndabacungira umutekano, akira y'amacumu yanyu mufate urugendo." Nico gituma bayita inzoga y'amacumu. Umugabo kandi nico gituma no mu rugo iwe niwe yaryama ku rwinjiriro, kuko icumu ryama riri impande yiwe. Kigingi yavuze ngo abagore n'abagabo kungana, byarashitse naho nyine aho kera. Murazi ko baba mu nzu za mitego z'ivyatsi. Hanyuma rero umugore avuga ati: "Turangana." Umugabo acavuga ati: "Ko tungana rero, Ubu nawe niwe uryama mu rwinjiriro. Hanyuma wa mugore aravyemera. Seuls les appareils. Hakaba hari hateye ifisi kuri uwo mutumba zitwara impene. Hanyuma wa mugore aza yumva ifisi iriko iraroha, iriko irondera impene, ngo: "Vyuka wa mugabo, uje gutabara, ifisi igira dutwara impene." Wa mugabo ati: "Oya, genda we wenyene muhangane, ntiwavuze ko tungana." Hanyuma umugore atwegenda, arajugumira, arajugumira. Hanyuma umugabo aca icumu ryiwe ati: "Reka je ndakwereke." Arasohoka, agira Imana asanga ya fisi iragiye. Aca afata rya cumu, aritera mu gitoki, ati: "Ndaguhaye, nzoza gukora mu vyimeje." Wa mugore ati: "Urayishe?" Ati: "Ndayishe." Ati: "Bwa bundi abagabo muri bikoko." Aca aremera yuko umugabo ari we azoryama ku rwinjiriro. Kera rero Abarundi bose bari ingabo kandi bari buri gihugu. Abarundi barakundana, nta Murundi yasegerereza, kuko niyagize ibyago bacamutabara, bakamuterera, bakamugemurira. Ubu vyaye amahasa, baca baza gukeza amahasa kugira ngo umukenyezi yibarutse harye urubutiro. Mu Burundi niyo ugize ibyago, inkuba igakubita inka zawe, baca bagushumbusha. Urukundo rwari ruhari. None rero urukundo muriko muratwereka akarorero. Mwebwe mwari abantu umwe wese yokwihahira, none uno munsi mwese mwaje ahabona muri kumwe. Ahandi ho hariho ari kuvuga ngo yabo cabona yuko jewe ntakomeye ndi kumwe na naka. Vyerekana urukundo. Rero ndabakengurukiye cane. Nagira nshimire cane cane Mukombozi. Mukombozi yaraje aranyegera, arashikiriza iki ciyumviro: "Ivyo vyoshoboka? Burya murashobora guhura?" Ati: "Birashoboka, nyiganira twumve." Ndamutumako ku kirimba, arabinyiganira, numva ni bizima. None nimurabingena ari bizima, mumukomere amashyi cane. Mukombozi, mukomere amashyi cane. Ndashimira Imana kandi ko uyu munsi ubaye w'imboneka rimwe, nanjye ndi umujama w'urwaruka. Kuko urwaruka rwinshi muri mwebwe ubu turandikiranira, tukamenyana. Mbere rero ndonke n'akanya ko gukeza B-Face. B-Face agiye mbona nyandikira akabaruwa ngo: "Ndagira ndagutumire ku rubanza rwanjye." Ntuba ko turabaja aho bukera n'abaruba kugwiwe. Turiko turaganira, ncasanga aba banyempano basigara bagwizatunga, nabo bararima bakorora. B-Face yarambwiye ati: "Urangendera uze kuraba nanje aho nororera." Murumva yuko iterambere riko riradutwaramwo nuku nyene. Ndashima cane. Kigingi, waracerewe we, nagutumye ko atari ihuri, uravyibuka uca uribagira. None ko baca umugani ngo ntawusiga inka mw'igabiro, turuca gute twe nawe? Kigingi, nagira kubwira ya nka yaravyaye igera ari kuguha. None zoguha zibiri canke zoguha imwe? Nzoguha na vyose, kuko wasabye inka iriko akadomo hejuru, iri itangurwa na i, hariko akaburungu hejuru. Urumva sinoguha i itagira akaburungu. Nzotwara inka rero yoze yikwije, kandi aho bukera nzotanga gutembera mu gihugu, uzoca unyibutsa unyaruke, urindire mu ndwi 2 zisubire guhera imwe. Ahandi hoho twahava usanga ari ubushuhe. Ndakengurutse cyane rero kuri uyu munsi. Avuze so w'amajambo menshi, ni umunsi wo kunezerwa. Dutera inkuru, tuyaga, naje nakagize, naje ndimo jewe, ntimwatweze, naje mwatweze. Mutima ari hehe? Mutima sinamubonye. Ni benshi. Mutima nawe nyene namugendeye, ndabona ko ari vyiza. Mutima wari wagihega, Mutima, yamwe Mutima, amahoro Mutima. Kandi usigara umusalamu ariko rero salamu alaikum takubwiye. Ndanezerewe rero cyane kubana n'abanyempano, kandi nshimira n'indongozi zitari nke zaje kubashyigikira. Kare umuvuzamuziki bacavuga ngo ni umubandi, none ubu umuvuzamuziki ni umugwizatunga, ntirurangiranwa. Barabyifuza ni benshi. None rero ndabaketse, kuko niyo mugiye mu bindi bihugu ndabona ingene babakira, ndabona neza ko mwamaze guha ishusho nziza igihugu cacu. None ndabakengurukiye, mugume mugira umunsi mukuru mwiza, umunsi mukuru wo kwikukira mwiza ku Barundi mwese. Imana ibahezagire. Nagomba sabe nyaricubahiro umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, imbere yuko muva ngaha, yuko abaririmbyi twoja hamwe turirimbe turi ngaha, abahinga mu gufyatura agafoto bagafyature. Ndanamwibutse yuko yagabiye inkwavu, kandi bambwiye ngo zabyaye inka zine. Naje mu ndabe mungire nk'abandi muvye. Ego, sinari bwazo, nararindiri. Watuza nawe. Amashyi menshi nagabanye, abantu b'Imana, mumpe amashyi menshi, ndabahiye, mumpe amashyi menshi. Twagiye tuti akiri mundu, akiri mundu, akiri mundu, akiri mundu, ndaguhaye nayishimwe gutuye amaboko Goritera kakabonwa na bose, kirore cy'ubwiza ntagere. Twagiye kandi abarinzi. Awe bakwize Burundi, nanjye kwise buramuko.